Nyoe akan tamulai pengajian, di mana pengajian nyang ka berikut adalah masalah nikah. Nyoe ka na pengajian di Masjid Nibong, pengajian pertama untuk Aceh Utara, yang membahas tentang kesimpulan jih masalah wali nikah. Nikah disyaratkan beuna wali, di antara lain wali ayah, kemudian nek, dan selanjutnya menurut tertib-tertib wali nyang ka, yang kemudian mubaru sultan ataupun meunyoe jinoe sultan ka geu-SK-kan bak wakèt, meubena salah. Lantaran nyang na SK peunikah inoe ka wakèt. Sedangkan nyang di masjid-masjid nyoe sebagai pencatat mantong, nyan hana SK, bagi ureueng nyan mereka hana nikah bagi ureueng hana wali. Dalam hal nyoe nyang ka tabicarakan baroesa tentang masalah perpindahan wali daripada wali nasab, meunyoe hana wali nasab, kemudian kepada wila pemerdeka, kemudian meunyoe hana nyang pemerdeka, baru raja. Memang berpindah kepada raja na lantaran ka fuqida mandum-mandum. Makna faqid dalam bahasa Arab lé baca. Faqid na makna hana meusaboh. Wali rhot bansa, wali rhot itak ureueng meumerdeka, meunyoe jinoe peue na mulami tali, peue nyan. Ha, nyan, hai tapeugah cit sabab ka meutuléh lam kitab. Nyan hana, hana nyan dua macam, hana hisi, hana syar'i. Nyoe hana hisi, cit hana lé keudroe. Lagèe ka abéh mandum meuninggai ataupun cit hana phon kon. Hana wali phon kon. Nyan hana hisi, hana bak keujadian. Na hana bak syarak, ka pungo, ka pasék. Na, na tapi pasék, na, na tapi pungo. Na, na pi gohlom peurumoh, nyan hana-hana nyan baru berpindah. Dan yang kedua, kon hana, faqid. Mafqud, mafqud nyang geumaksud di sinoe adalah inqita' khabar, ka putôh beurita, nyang geujak meuranto hana beurita. Kemudian ghaib, nyang jak meuranto na beurita. Jadi, meunyoe apabila hana deungon makna pertama, hana bak hisi, hana bak syar'i, nyan memang singkah. Hakim nyang peunikah, hana laén. Ya. Tapi meunyoe apabila faqid, wali nyang leubeh toe, nyoe hana berpindah kepada wali nyang jiôh. Tetap nyang peunikah raja, sultan. Nyan faqid pada, faqid makna jih hana muphom, hana meuho beurita. Nyan meunyoe hana meuho beurita lagèe nyan, jeuet peunikah lé raja. Jeuet peunikah apabila hana geucok keuputusan ka meuninggai. Meunyoe geucok keuputusan ka meuninggai, ka geucok palée meuninggai, nyan peunikah ka payah bak wali ab'ad. Tu bèk mat bak ulèe, ya. Bahaya tamat bak ulèe. Ha, ya. Ha. Jadi, meunyoe apabila ka geukhok palée nyoe ka meuninggai, dalam arti deungon karenah, deungon masyhur, ataupun deungon cara-cara laén, ka leubeh umu 63 nyan, menurut mujtahid, sabab nyang hakim nyan mujtahid. Ha, menurut ijtihad lé gobnyan, ka meuninggai, nyoe hana berpindah keu gobnyan, berpindah keu wali di yup nyan. Tapi meunyoe hana geukhok palée meuninggai, gobnyan hana muphom beurita lom, nyoe hakim nyang peunikah. Meunan cit ghaib, makna ghaib, bak teumpat nyan ureueng inong. Wali dua marhalah. Dari teumpat nyan, peue teumpat nyan teumpat droe geuh ureueng inong ataupun geujak keunan. Teumpat droe geuh sideh. Ha. Nyan geukheun ghaib wali. Nyan pun nyang jeuet peunikah hakim ataupun raja. Nyan khilaf peue peunikah nyan wilayah, karena gobnyan sebagai wali, ataupun gobnyan sebagai geugeulantoe wali jih. Ha, nyan khilaf. Naib, niabah keunan, anil wilayah ataupun niabah. Makna jih watée hana wali khas, geuniabah lé wali am. Ataupun cit lantaran wilayah, lantaran hana wali wilayah khas di sinan. Nyan khilaf. Tapi nyang namun peue-peue nyang mantong tadong di ateueh peue nyang mantong tadong, bak wali nyang ka beurangkat, nyang gaéb, hana geucabot huköm nikah. Dalam arti, wali nyang idéh mantong hak peunikah, bak kuakét nyoe pun na hak peunikah. Bila geupeunikah dua-dua, nyan beuna saksi. Lé wali jih ka lheueh geupeunikah geupeugah, dan terdahulu daripada nikah kuakét, nyan han sah nikah kuakét, han sah nikah wali jih. Nyan meunyoe apabila gaéb wali. Dalam arti bék tamuphom watée gaéb wali hana lé hak nikah bagi wali nyang gaéb nyan. Mantong hak peunikah bagi wali gaéb nyan. Nyang empat, nyan adalah geupeunan wilayah. Dalam hal nikah nyang ka lheueh tabahas lom uroe nyan adalah na tauliah, na tahkim. Nyoe beda, sabab inoe sering meusapat tahkim ngon tauliah. Meunyoe tahkim, nyang kheun tahkim geujak bersama-sama ureuëng dan ureuëng inong dan ureuëng agam, kan? Geutahkim droe bak ureuëng nyang mujtahid, hanjeuet kon mujtahid, harus mujtahid. Nyan hana geukalon na lam gampông nyan kadhi, hana geukalon hana kadhi. Jeuet na kadhi, jeuet na hana kadhi. Geujak bak mujtahid, geulangkat mujtahid nyan sebagai hakim untuk peunikah gobnyan, kemudian geupeunikah mandua. Geupeunikah, kemudian geupeunikah lé hakim. Nah. Syarat nyang jeuet keu tahkim, nyang peurtama, gobnyan beuna ijtihad. Masalah tahkim nyoe hana lé mujtahid. Masalah tahkim ngon masalah tauliah sangat berbeda. Tahkim beujak mandua, lakoe ngon peurumoh. Dan muhakam ureuëng nyang geutahkim beujeuet ijtihad. Han bada hadé-hadé mantong. Han bada hadé-hadé mantong. Dan hana wali khas. Hana wali khas. Bék, gaéb wali khas. Nyan tahkim. Kalau nyang ka tahkim. Ya, ba wali khas, tahkim wali khas. Syarat tahkim bukan maté wali khas. Dan lain, dalam nilai penting. Ini yang jadi ada tanya. Coba dulu kan tahkim ka peunikah. Nah, nyang peurtama, gobnyan kon mujtahid, nyang keudua, gobnyan jipeunikah ureuëng laén, nyang sah nikah. Ka beda nyang tahkim tadi. Tahkim syarat jih mujtahid dan beuka maté di mautin. Pakai wali khas di mautin wa nahwi. Manawi pasai mandum ka wali khas. Uroe mandum wali khas. Kon na nilai batin, kon idéh gampông ka peujiôh wali khas. Nyan hanjeuet tahkim meunyoe bebas wali khas. Walau fauqa sab'a asar, walaupun jiôh ka gaéb wali khas, ha, idéh Malaysia, idéh Malaysia. Ha, na wali khas, na hanjeuet tahkim. Nyan ka jeulaih tahkim kan? Nyang keujeuet inoe, peureulée tajelaskan beda tahkim ngon tauliah. Adapun tauliah, ya. Wa amma masalah tauliah, tauliah mar'ah wahdaha adlan fi tazwijiha. Tauliah jijak sidroe ureuëng inong untuk peukawen droe bak ureuëng laén. Teungku, lôn angkat droe sebagai wali lôn. Lôn peujeuet droe sebagai wali, wali lôn. Hana kajak, hana kajak rumoh mantong. Ijak bak ureueng ladé untuk jipeukawen droe. Nyan mengisyaratkan ubek na kadi dan ubek na wali khas. Halo. Nyan jeuet na kadi, na kadi nyan khas. Kemudian, watèe ka patéh wali am, ka patéh wali khas, jalan nikah duri nyan adalah cara tabiat. Nyan tabiat yang kadi. Jeuet bunoe hana kadi jeuet. Asai nyang kadi nyan ureueng adil dan ureueng wali bèk laén. Meunyoe apabila tauliah hana payah jak mandua, jak ureueng inong sidroe mantong bak sidroe ureueng adil, diserahkan yue peunikah droe bak ureueng adil nyan, dan syarat jih ubek na wali khas, ubek na wali am. Nyan peue lam droe, peue gampông jeuet, nyan serahkan. Sabab hana wali khas peue lam droe. Nyoe patéh makna di sinoe jeuet laén. Jeuet bagi ureueng inong apabila na lam rantau ataupun di adil dan jiôh kadi daripada nanggroe, daripada badia allati nyang dia ureueng inong badia pada nanggroe. Dan ubek disyaratkan ubek na ureueng nyang patut tajadikan untuk makan. Nyoe hana ureueng nyang disyaratkan. Bèk na mujtahid. Nyoe ureueng jak bak adil. Meunyoe na mujtahid, jijak bak ureueng adil. Nyang mujtahid. Nyan makna tauliah. Jadi, nyang ka meuteumpu jinoe bak geutanyoe, biasa, ha, di antara tahkim ngon tauliah. Jadi, meunyoe tauliah, ubek na wali khas, ubek na wali am. Jadi, na. Ubek na wali khas, ubek na wali am. Nah, itu jih ureueng inong nyan jideh bak wali. Bak jideh, jideh gitu. Hana wali khas, hana wali am. Ijak ureueng adil keunan sidroe. Ijak ureueng adil sidroe. Ha, di peunikah droe, di peunikah droe, bak ureueng adil. Ataupun ijak lagèe tadi. Bak ureueng adil sidroe, oke. Di tauliah, nyan. Nyan tauliah deungon tahkim. Jadi, beda. Ka kali lah, kan? Maka, lima, sambung ke.